Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus saum huab saum cua. Hnub nuav kuv tawm tuaj saum huab saum cua nuav, yog kuv tawm tuaj tham txug qhov xuv xwm kws kuj heev hab yam li kws zoo heev kawg, kws yog xov xwm 52 has tawm tuaj. Nwg has txug 10 txhab nyaj kws ib tug Moob Mes Kas muab rua nwg coj lug ua tsev rua tshawv lauj lossis yeej tsim. Yog li ntawd thov caw mej koom nrug kuv hab peb soj qab moog yav tom ntej saib nwg puas yog tag na. Mej koom nrug kuv ua ke hos, ces tam sim no kuv coj peb moog ib qho ib qho zuj zus mus saib nwg puas yog tag tag na. Ces hnub no yuav qha qhov tseeb rua mej paub, hab peb yuav taug muaj ib lu lug nug txug xuv xwm 52. Qhov nyaj 10 txhab lus las kws ib tug kwv tij Moob Mes Kas xaa lug rua xuv xwm 52 nuav, lub thawj thawj lu lug nug has tas nwg puas yog tag na. Yog li ntawd kuv coj peb moog nug, peb moog taug saib. Ib tug neeg es nwg tsi tau, nwg yuav ua tsev rua yeej tsim nyob, ces yog nwg twb tsi tau nrug yeej tsim thaam, nwg txawm ca li moog xaa ib qhov nyaj lug rua xuv xwm 52 ua lub tsev rua yeej tsim nyob no, nwg puas txaus ntseeg na? Peb txhua tus comment rua huv qaab os, mej teb raws li mej pum zoo na. Tej zag yuav yog, tab sis tug yog lawm no mas tug neeg kws muab 10 txhab nyaj rua xuv xwm 52 ntawd nwg tsi yog neeg ntse, nwg yog neeg tsi paub qaab hau, neeg cuam neeg ntxhab muab. Hab rov qaab taug ua tuab zoo moog saib lawm no mas yog ib tug neeg twg yuav xaa 10 txhab nyaj no lug, nwg yuav tsum lug rua xuv xwm 52, mas xuv xwm 52 yuav tsum tau yog xaav kom peb txhua tus paub tseeb has tas yog tag, mas koj yuav tsum tau muab daim ntawv lossis daim lug Mes Kas tas lus xib kws xaa nyaj ntawd lug qha saum huab saum cua. Ib qhov xuv xwm 52 nwg cov lug nuav yaam tsi txaus ntseeg hlo, ib yaam li me nyuam yaus has lug xwb. Vim li cas? Vim ib hnav nub nwg tub tas nwg moog muab nyaj, nwg tub muab tau, nwg tub coj lug tso tus lej tawm huv lawm. Ho nub no nwg ho rov qaab tawm has tas nwg tsi tau muab hab na. Ces qhov no txhais tau tas peb tsi tau thuam xuv xwm 52 li, tab sis zoo li ib yaam nwg rov qaab thuam nwg tus kheej na, nwg rov saib tsi tau nwg tus kheej na yom. Ces xuv xwm 52 cov lug hov nwg zoo li nwg rov qaab dlaag nwg xwb na. Ces qhov tseeb tag vim li cas nwg ho yuav has li ntawd? Moog rua nqai thib ob peb mam moog tau qhov ntawd, tab sis ua ntej kws peb yuav moog nqai thib ob kuv rov qaab cuab ntxiv na, lug rua qha pav qhov no kom meej. Kev xaa nyaj txag, kuv paub tej thaum mej cov nyob Nyaaj Laj teb mej tsi paub na, tab sis peb cov txawv teb chaws peb paub heev. Yuav dlaag tsi tau, xuv xwm 52 yog laam cov lug hov nwg tsi muaj tseeb. Yog koj yuav xaa nyaj lug, koj yuav tsum tau muaj daim ntawv, ib daim ntawv xaa nyaj lug na. Ces yog xuv xwm 52 yog koj hnov cov lug nuav lawm, koj xaav paub tas, koj xaav qha qhov tseeb kws koj tsi yog neeg dlaag no mas koj yuav tsum tau muab daim ntawv kws xaa nyaj ntawd tso saum huab saum cua. Koj has tas yog 10 txhab no xaa rua koj xwb tsi tau, yuav tsum ua peb tug npe, nwg muaj tseeb. Nwg yuav ib zag xwb xaa 10 txhab nyaj no mas tej zag nwg yuav tsi tau. Tab sis txawm yog xaa rua peb tug npe los yog koj tas ib tug neeg muab xwb no, mas yog koj muab daim ntawv ntawd tuaj qha peb suav dlawg paub, tug lub npe kws xaa nyaj lug yuav tsum tuaj tug hab no. Hab peb kuj xaav paub tas tug tuab neeg kws xaa nyaj ntawd nwg yog leej twg no yom. Vim koj has tsi muaj npe yom, ib tug txiv ntxawm xwb no mas tug txiv ntxawm hov, laj teb no txiv ntxawm tsi paub ntau npaum twg li no es tsi paub tsi tau li no, nwg lub npe tsi yog hu txiv ntxawm, yuav tsum muaj npe na. Has txug nyiaj txag mas Hmoob Mes Kas li 10 txhab nyaj no puas yooj yim hab puas muaj na. Qhav rua mej paub tas mej tej mej cov Hmoob Nyab Laj tej nyob tim Nyab Laj teb, kuv Hmoob Nyab Laj hov, tab sis kuv nyob tsis nyob Nyab Laj teb na, kuv nyob txawv teb chaws kuv paub na. 10 txhab nyaj no nws tsis yog tsis muaj, nws yeej muaj na, tsis tau 10 txhab nyaj no, tshaaj pua txhab los muaj li na. Tab sis qhav rua mej paub tas Hmoob Mes Kas nyaj tsis seem li os. Tsis has Hmoob Mes Kas na, thoob qaab ntuj no tsis muaj tus muaj nyaj seem li na. Koj yim ntau yim txaus txaus na. Cov nws muaj nws haj yam ntau, nws haj yam tshuav los nuj nqi ntau na. Cov luag cov neeg ntse na, muaj tej tug muaj 10 txhab nyaj seem los yeej muaj li hab. Vim cov ntawd cov tsis paub qaab hau na, ces nws muaj nyaj seem nws tsis paub siv hab, tej zag nws muaj los nws muaj li hab. Tab sis txawm muaj los peb tsum paub tseeb tas tug neeg hov yog leej twg no na. Es koj lam has tas ib tug txiv ntxawm xwb no mas nws tsis tau na. Mas li kuv twb has taag lawm, yog ib tug neeg twg yuav muab ib qhov nyaj 10 txhab nyaj no tsis miv na, 10 txhab nyaj no luj heev os, yuav coj lug ua tsev rua ib tug tuab neeg twg, mas nws yuav tsum tau ntsug tug hov thaam ua ntej na. Tsis muaj ib tug tuab neeg twg es yuav muab rua lwm tug li na. Muab rua lwm tug es coj moog ua tsev li. Koj muab piv tsab lug, koj cov lug no koj piv tsab qhob lug rua lawm koj na, es yog koj yuav paab ib qhov, koj yuav paab rua kuv na yog, es koj twb tsis ntsug kuv thaam, koj coj moog ntsug yawm, muab piv hu yawm Pov no xwb mas yawm Pov thaam na yog, muab piv xwb, koj ntsug yawm Pov thaam na yog, koj has tas koj ua lub tsev kuv no, kuv twb tsis paub txug no nws puas txaus ntseeg no. Qhov no ua pov thawj tau tas cov lug no yog dlaag dhau lawm na. Peb ntaus nqi tas dlaag no, tab sis koj yeej meem, yog koj muaj tseeb lawm koj yeej meem tshuav pov thawj tuaj koj txhaj has tau tas yog koj yog ib tug muaj tseeb has tas no. Yog koj tshuav tsis tau pov thawj tawm tuaj, pov thawj no mas tlaim ntawv lus xib os, lus Meskas hu lus xib no, lus Nyab Laj hu npeej nyeem no, los kws tlaim ntawv kws yug xaa nyaj hov os, ces ua pov thawj tas nws twb tau xaa qhov nyaj ntawd npoog lawm npaum hov no. Koj muab tlaim ntawv tuaj qha saum no ces txhais tau tas koj dlawb huv, koj tsis tsaug tus neeg kws yog neeg dlaag na. Tos vim li cas peb muaj cov lug question no, cov lug nug no lug nug koj, vim tas zoo li Yaav Taag Lug koj has ntau yaam, koj has dlaag nkaus xwb na, yog koj tsov thuam koj tus kheej xwb. Ib yaam peb tsis thuam koj tab sis zoo li koj saib tsis taug koj tus kheej na. Xuv xwm tsib caug ob, kuv hais ib lus rua koj tas, cov kuv lug kuv has no yog tsis yog tshev koj, tab sis kuv paub tas koj yog khwv nyaj noj, muaj tseeb khwv nyaj txag, tab sis yuav tsum saib taug yug tus kheej hab, tsis txhob muab nyaj txag saib luj dhau lawm es nov qaab koj tus kheej lawm, muab koj tus kheej coj mus rau luag thuam nws tsis tau na. Zoo li Yaav Taag Lug koj tas, tus kws thaij duab, cov duab kws ntaus yeeb tsim, tus thaij cov duab ntawd raug teeb meem txeem, raug ntaus sab tshaaj yeeb tsim, tom qaab lug nws tsis yog lawm. Ces qhov no ua ib qhov tim khawv sib pov thawj tas koj cov lug peb tsis ntseeg na, luag tsis ntseeg, tsis yog kuv xwb, coob leej ntau tus tsis ntseeg. Koj mus saib koj zaaj koj cov lug comment huv qaab, ces txhua tus tsis ntseeg koj. Mas thaum no lawm no ces txhais tau tas puab cov lug hov puab tsis ntseeg koj, mas tsim nyog koj txawm khwv nyaj txag no los yuav tsum rau xaam pum koj lub npe hab, tsis txhob muab yug lub npe coj moog ua lwj ua lam es tsuas luag tsuav luag cem cuag dlev na, tsis txhob li os, vim tas koj yog tuab neeg no yom. Saib koj kuj tsis yog ib tug neeg dlog dliv, koj kuj ib tug tuab neeg kws zoo li kuj ib yaam lwm leej tug xwb, es yus txhob vim nyaj txag muab yus lub npe coj moog rua luag tsuav ua lwj ua lam na yom, es luag cem ib yaam dlev na, vim koj yog neeg ne. Mas qhov thib ob tuaj, kws koj has tas, kuv yuav moog ua ntej kuv yuav moog qhov thib ob, rov qaab has lug ntxiv. Moob Mes Kas tsis yog cov nyaj kws lug paab rua cov neeg txom nyem. Nws tsis tau tas yog Moob Mes Kas muaj nyaj seem, es Moob Mes Kas yus muab coj lug tsis muaj chaw tsau es muab coj lug ntsaws ub ntsaws nuav ntshav chaw paab xwb, tsis yog li ntawd. Puab muaj ntau, tab sis puab siv ntau. Muaj tej tug luag tshuav huv txhaab nyaj li kws tsheej laab no, tsheej laab nyaj Mes Kas no, los luag tseem paab li, paab cov neeg txom nyem li. Vim li cas? Vim txuj kev hlub no, es tsis yog muaj nyaj seem os, es luag coj paab no. Hab txawm puab paab li peb txhab cuaj no rua yeeb tsim los, cov no tsis yog koj li, tsis yog kuv li, tsis tsim nyog peb yuav pheej muab cov no khij. Peb tsis tsim nyog ham vim tsis yog koj li tsis yog kuv li no yom. Mus rau nqe thib ob, koj nug kom Tsheej Muas yuav tsum tau qha tus Lis Nyas tuaj. Lub no mas rov qab mus rau nqe thib ib hab. Vim tas raws li peb muab soj ntsuam li no mas koj kaum txhab nyaj no tsis muaj tseeb na. Tab sis koj kaum txhab nyaj no no ces koj tsis muaj li no koj cia mus yuam kom Tsheej Muas qha tus Lis huv tuaj. Yog Tsheej Muas qha lawm no mas Tsheej Muas tsis paub qab hau. Tab kuv ntseeg tas Tsheej Muas yuav tsis qha koj, hab koj tsis muaj cai nug Tsheej Muas na. Vim koj yog leej twg na? Koj tsis yog leej twg no na. Koj kag koj lub npe koj twb tsis kaab qha ne, lub lug nug tus tsum has tas koj yog leej twg na. Ces koj tas kuv yog xuv xwm 52 xwb, ces koj xuv xwm 52 xwb koj leej twg no koj muaj cai na? Koj tsis muaj cai na. Koj tsis yog ib tug nus ib tug tswv na yom, es koj tsis muaj cai. Cov nyaj no muaj feem yuav paub txug tsuas cov tuab neeg kws xaa lug xwb, tsuas Tsheej xwb. Yog tas koj yog ib tug muaj cov nyaj no, nqeg tes paab cov nyaj no, no ces koj muaj feem paub txug. Txawm koj muaj feem paub txug los tej zag koj tsuas muaj feem paub koj cov xwb, es koj tsis muaj feem paub lwm tug li, yog lwm tug tsis pub qha na. Mas Moob Mes Kas nwg coj txawv li Moob Nyab Laj na, qha koj paub. Vim luag yaam luag tsis pub koj paub, luag has ncaaj qha ntawm luag tsis pub koj paub, ces tsuas kuv hab tug hov paub xwb. Nyab Laj tas, trời biết, lớp biết, mày biết, tao biết. Kuv qha koj paub meej li no. Mas koj raws li muab saib lug no mas koj kaum txhab nyaj no, koj has ib chim tom ntej tom qaab no yom. Koj tub tas koj moog muab nyaj lawm, tub muab tau tus le lug rau huv lawm. Hnub no koj ho nag koj tub tso tus le huv lawm. Tab sis txawm koj tso tus le ntawd los koj tseem tso yuam kev qees hab, koj tas koj yuav ua tug ncaaj nceeg no, Tsheej tsis ncaaj. Kuv ntseeg tas tej yog Tsheej los tub ncaaj tsis taag li hab os, neeg no mas ncaaj tsis taag. Tab sis saib lug no mas koj tub ncaaj tsis taag hab, vim koj tso tus le lawm no mas koj tso kaum txhab nyaj no, ces koj tub muab tau li 23 txhab na. Tab kuv muab xaam lug no mas nwg tshaaj npaum ntawd na. Rau qhov koj dlaag tsis laib peb os, yog koj dlaag Moob Nyab Laj tej zaum tau hab, tab dlaag tsis laib peb, nwg tshaaj npaum ntawd, tshuav tus miv koj tsis tso na. Ces qhov no tub ua tau ib qhov tim khawv tas txawm yog xa nyaj lug rua koj tag los koj tub tsis ncaaj na. Qhov thib ob tuaj, moog rua kaum txhab nyaj kws koj coj qhov thib peb os, qhov thib peb kws kaum txhab nyaj koj coj moog, koj moog muab lub qua tsev, koj moog qha lub qua tsev tas ua siv npaum twg nyaj hab ua tau li caag na, ces koj tas koj yuav tsis ua na, es yuav ca lwm tug ua na. Yog tas tub muaj kaum txhab nyaj hab koj has tas yuav kom Tsheej muab peb txhab nyaj no tuaj na, peb txhab cuaj no no, mas qhov no kuv nug ib lus tas yog li no koj muab pauv na, tam sim no has yooj yooj yim nkag sab xwb. Koj tig rov lug yog tas koj yog Tsheej no yom, es tshawv yeej yog tshawv xwb, koj yog Tsheej no yom, Tsheej ho yog koj na. Es Yeeb Tsim has lug ntsug koj nyob tau ntev npaum no, es peb txhab cuaj nyaj Moob Mes Kas xa lug rua koj na yom. Ces peb txhab ntawd, peb txhab cuaj ntawd lug txug tam sim no nwg puas tseem muaj peb txhab cuaj hab na? Es koj tseem moog taij peb txhab cuaj na. Xaav me ntsis mas kwv tij, tsis tshua yog lug hos cov lug na. Ho qhov thib ob tuaj, koj pum tau tas Tsheej ua, es koj Tsheej ua paab li ntawd koj khib mas koj xaav kom koj tau koob tau npe na. Mas yog koj xaav kom koj ib tug muaj koob muaj npe no, koj tsis taag yuav has peb txhab cuaj ntawd ntxiv lawm, kuv qha koj. Yog koj muaj kaum txhab nyaj, yog tus Moob Mes Kas tub xa kaum txhab nyaj lug koj lawm, koj tsis txhob nug txug Tsheej li peb txhab cuaj los li dlaab tsi li, koj xaav kom koj muaj koob muaj npe tshaaj Tsheej koj los koj tseem ua tau na. Kev dlaav fo rua koj, txhob nug txug li, yeej meem koj ua tsev na, ua tsev tuaj zoo koj mas ua tau tsev koj moog taug Yeeb Tsim lug na, tsis taag moog hu Yeeb Tsim xwb ua tau tsev tuaj zoo los. Ces koj ua tau tsev koj li mam moog hu yawg lug, yawg tsis lug nyob ces yog yawg teeb meem xwb ne, tsis yog koj li, koj ua tav koj feem lawm, koj ua tau lawm, ces koj taug yawg lug, yawg nyob. Ho yog yawg tsis lug no ces taag koj feem kws koj ua. Thaum ko peb los yeej qhuas koj ne, peb tsis tau tas thuam koj, peb tas zoo ne, xuv xwm 52 ua tau tsev lawm, tab sis tshawv tsis lug nyob, vim yog yawg teeb meem tsis zoo li. Ces xuv xwm tsib caug aub yog tus muaj peev xwm nws ua tau lawm, ces peb qhuas koj. Txawm Yeej Tsim tsis nyob los tsis yog koj li teeb meem, vim koj twb ua tas koj feem lawm, nws ua tsis tas nws feem xwb na. Rov qab moog ntxiv, koj ho has tas, koj muaj ib lus has tas yog Yeej Tsim tsis moog nrug Yeej Tsim cov kwv tij nyob ces tsev tsis ua. Ces cov nyaj muaj ib lus tas cov nyaj yuav muab xa rov qab rua tus txiv ntxawm nyob Meskas. Lub lus nuav kuv xaav tas nwg cov tuab muaj txha tej zaum yuav ntseeg na, tab sis peb cov neeg tsis ntseeg. Vim li cas? Nwg yog li no mas tus ib, ces yog tus Moob Meskas tsuam rov lawm. Moob Meskas lawm no mas nwg tsis paub qaab hau, nwg twb tsis tau nug tas tshawv puas kaam, puas kaam nyob ntawd ua lub tsev ntawd tshawv nyob, ces cia li xa nyaj lug, ces yog tus Moob Meskas tsuam rov lawm. Thiab ob tuaj ces yog koj dlaag xwb na, vim tab sis muab saib lus cov lus no mas yog koj dlaag xwb. Thaum kuv kav has li na, paub luj lim na, neeg tsis yog koj ib tug ntse xwb, es koj tsis txhob lam dlaag no, vim koj dlaag no mas koj rov qaab lug tshuav koj tus kheej. Peb tsis xaav pub koj tshuav, saib koj ib tug tuab neeg khov kho zoo nraug ntxag hab na, es tsis txhob tshuav yus tus kheej. Vim ua meej mom mas nwg tseem ceeb heev los. Ncu ntsoov tas peb Moob tas npe num npe tswv tsis ntsug lug muaj, tab sis npe txwj npe laug tseem ntsug lug yuav. Es tsis txhob vim nyaj txag es muab koj lub meej mom ko rau luag thuam, vim koj tsis yog ib tug zoo li laij laug na, koj kuj ib tug khov kho xwb, zoo nraug ntxag xwb na, es tsis txhob ua li ntawd kom luag tsis txhob thuam koj. Qhov kuv has no vim yog kuv tsis xaav pub luag thuam koj xwb. Saib koj cov lug, koj cov video na, txhua tus comment mas thuam thuam koj, thuam koj thuam nkaus xwb mas kuv tsis paub tas hu, koj ua tau ho yog kuv mas kuv ua tsis tswm na. Mas kuv cov lus no kuv tsis tshev os, kuv yog kom txhob ua ntxiv xwb na. Tsis txhob vim nyaj txag es saib tsis taus yus tus kheej. Nyaj txag yeej tseem ceeb heev kwv tij, tab sis yus tus kheej haj yam tseem ceeb tshaaj nyaj txag. Rov qab saib ntxiv moog, koj ho has ntxiv tas yog tsis muaj peb txhab cuaj nab nyaj lug hab, tshawv tsis lug kaam lug lawm koj, ces 10 txhab nyaj no koj noj 10 txhab nyaj kws Moob Meskas xa lug koj, koj noj dlawb xwb dlaab tsis qw li na. Cov lus no ces muab txhais tau tas nwg dlaag dlhau lawm, nwg dlaag dlhau lawm, nwg tsis txaus ntseeg hlo. Nwg tsuas yog koj lam muab 10 txhab nyaj coj lug yauj kom Tsheej yuav tsum tau tshu qha tus lej no xwb. Tab sis tsis noj tsis moog li os, vim koj cov lus no, koj thaum has koj has koj tsis zoo xaav, koj has has yuam kev taag na. Tom qaab ntawd thaum xaus hlo, koj ho rov qaab has tas 210 no na, tas muaj 210 hab no, tsis rov qaab moog has lub lus no, koj yuam kev lawm na. Ces dlaag lawm no mas, kev dlaag no mas yuav tsum txawj dlaag me ntsis hab, vim koj tsis tuaj xaav ces koj dlaag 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 yuam kev taag lawm. Ces nwg tsis yog lawm. Ces lwm zag tsis txhob li, tsis txhob vim kuv nkag sab zoo zoo mas, kuv nkag sab zoo vim kev nyaj txag xwb, es koj xaav has kom khwv tau nyaj txag xwb. Tab sis koj lub npe tseem ceeb heev, kwv tij, tso tseg tej no, txhob ua ntxiv, yus txhaj li tsis txaus luag thuam. Koj khwv lwm yaam has tej yaam zoo na, peb txhawb cov tuab neeg has zoo os. Yog koj peb nyeem peb moog saib tus twg has zoo, peb tsaa tau tes tsuas hab peb subscribe tsuas na. Es cov no ces peb ntau txhua tug peb yeej tsaa rau hauv qaab xwb os, pau rau hauv qaab xwb os. Ces koj li feeb nwg qeeg zog na, koj xaav kom koj li feeb sab has tej kws zoo, tej kws tawm sib tawm tswv yim tuaj txhawb tej yaam kws zoo, yaam kws yog yeej meem has tas yog, yaam tsis yog has tas tsis yog. Koj muaj cuab kaav tshev na, muaj cuab kaav thuam, tab sis koj thuam yaam kws tsis yog, es txhawb moog rau yaam kws zoo. Yaam kws yog lawm yeej meem has tas yog na, ua khov kho no, es kom luag ib koj tau nyaj, thiab ob tuaj los qhuas yus ha. Tsis txhob vim nyaj txag es los muab yus tsuav lwj tsuav lam tsuav dlev xwb mas tsis tau. Ua ntawd mas kuv tsis maj kuv, tab sis mas kuv saib saib yog tsis paub tas koj xaav caag koj pheej mus has tej lug no na. No kuv tawm tuas kuv tsis tshev os, tab sis kuv tsuas xaav kom koj hloov na, vim kuv pheej sau koj cov lug ntev loo lug kuv saib mas tas tseeb. Kuv nug cov me nyuam yaus kws li kws xyaa yim xyoo los puab tas ua quav dlev dlhau na, cov me nyuam yaus los tej tuaj yam nkaus ntawd na. Ua cas nws thooj li kws vwm li ne no? Cov me nyuam yaus mloog koj cov lug los puab tas ua cas tus hov has lug cheem vwm li na, has ib plag tom ntej ib plag tom qaab no. Saib koj kuj has tau qog, yog muab has kev has lug koj tseem tshaaj kuv ntau na. Tsim nyog koj yuav tsum qhuab ntuas peb cov lawm, tab sis muab saib mus saib lug, koj cov lug nws dlaag dlhau lawm. Peb kuv zoo li kuv has lug dlaig ntshaab dlaig ntshee, tej thaum tseem has tsis meej no. Tab sis peb has tsis lam tau, yog muaj ces peb has tas muaj, tsis muaj ces peb has tas tsis muaj na. Es txawm yog koj txawj, peb txawj txawj has los peb tsis xaav pub leej twg thuam peb no yom. Es lub koob lub npe nws tseem ceeb heev kawg nkaus, nws tsuas ua kev ua tuaj neeg nyob. Ua li puas taab kuv tub has thaam ntawd, txawm npe num npe tswv tsis ntsug los muaj los npe txwj npe laug ntsug los yuav, es tsis txhob pub ca luas muab yus cem ib yaam li tus dlev na. Mas tsim nyog koj hloov, vim tas koj tseem hluas, tseem hluas mas hloov tsis lig, hab yog koj hloov lawm tuab neeg yeej zaam txwm tau, tsis muaj ib yaam dlaab tsi kws yuav ua tsis tau. Hloov lawm tuab neeg yeej qhuas koj, tuab neeg yeej zaam txwm tau tas, yog hloov lawm na, yog hloov tus tshaj lawm no yeej luag rov qaab qhuas koj tau na. Khwv lub no noj xwb nws txhaj li yuav tsis muaj kev nyuaj nyuaj sab rau koj. Lug txug qhov kws koj has txug kev ib txha thuam koj tas yog npam no, es koj ho dlaws koj qhov koj tas, qhov koj txhais tes nws yog vim koj moog ua, moog paab, moog ntig tus nyuj tus twm ntawd es txhaj li yuav, yog tsis ua li ntawd ces cov me nyuam yuav tub tuag taag lawm. Nws kuj zoo kawg nkaus mas vim koj muaj koj txuj kev, muaj koj txuj kev hlub, koj lug paab qhov ntawd tsis yuam kev. Hab kev npam lawm no mas tsis tau txhais tau tas nws tsis muaj, nws yuav tsis thaum koj tsaug ib yaam teeb meem es tsis muaj ib lub qha ncaaj ncaaj tuaj tas tub yog tim koj phem es li npam, nws tsis muaj li ntawd. Nws tsis muaj ib lub npe yuav qha tas tub yog tim ua tsis zoo txha npam, nws tsis muaj. Tab sis txuj kev npam lawm no mas nws yog tsaug xwb na. Es koj tub tsis paub yog caag li, tej zaum tub lug txug koj tub tuag nyog los koj tub tsis paub tas, tub tsis muaj ib tug qha, tub tsis muaj ib lub npe ntawv lug qha tas tub yog tim koj ua phem es txhaj tsaug na, kev npam nws tsis muaj li hov na. Es tej thaum koj yuav muab ntawd coj lug keb ua keb no lawm peb tsis ntsug koj paub hab peb tsis ntsug koj has, hab peb tsis lam tas yog koj txhum es koj npam na. Cov no yog yug has yug xwb, mas kev ua tuab neeg nyob lawm no mas kev npam no muaj tseeb hov, kuv tsis lam has hov. Yus tau zoo neej ua noj qaab nyob zoo kuj tej lug kuj has tau yeej meem has, yog yeej meem has tas yog na, tsis yog yeej meem has tas tsis yog. Tsis txhob lam tau lam has. Nyob tsaam, kuv tsis tau has tas koj npam no, tab sis nyob tsaam os no, nyob tsaam yug npam no, nws qhov no muaj tseeb tseeb na, kev npam yeej muaj na. Peb tsoom kwv tij Hmoob na, lub lug no tsis yog has koj nkaus xwb, peb txhua tug Hmoob li os, has tas kev npam yeej muaj tseeb na. Vim muaj, zoo li koj hais lus tas tsis muaj ntuj no, tsis muaj lub ntuj nyob sab no na, zoo koj hais lus tsheej tas txhob thov ntuj, tsis muaj ib tug ntuj, tsis muaj ib tug nyob sau li na. Tab sis peb Hmoob txhua tug ntseeg tas muaj ntuj no. Cov ntseeg Vaajtswv lawm puab tas Vaajtswv no, tab sis nwg cov tsis ntseeg Vaajtswv los yeej tas muaj lub ntuj nyob sab lub ntuj pum no na. Ces lub ntuj nyob sab no, lub ntuj pum no, lub ntuj no mas txhais tau tas muaj ib nam nyob sau no. Ces lub no nws muaj tag tag na, phooj ywg na. Es tsis txhob lam has ua dlov dlig, nyob tsaam yuav tau txais tej ntawd, tab sis tsis muaj tus pum li os. Tus tas muaj lub ntuj no tes txhais hov tas tsis muaj leej twg pum rau nram hov li no. Ib yam dlaab tsis muaj tus pum, ntuj tsis muaj tus pum. Yog yuav has tej hov tej thaum koj tsis ntseeg dlaab hab tub tsis ntseeg ntuj hab na. Tab sis koj tsis ntseeg li ntawd los koj ntseeg ib qhov, kuv qha koj ntseeg ib qhov. ib yaam cua xwb, ntuj hab dlaab ib yaam cua xwb. Koj tsi pum, yog koj pum cua lawm no mas koj txhaj le yuav pum tug kws nyob saum ntuj hab dlaab no. Ces muaj tswv ntuj, muaj dlaab, muaj cua no. Es koj pum, koj tsi pum cua li ne, tsi muaj leej twg pum cua ces tsi muaj leej twg pum dlaab, tsi muaj leej twg pum tswv ntuj no. Ob qhov no kom peb Moob thaum kws luag twg kev lawm luag ntuj no. Lub nuav nwg muaj ib tug kaav tsawv sau, luag tas nplaj teb nyob qeg nplaj teb tsi pum, tab muaj ntuj nyob sab ntuj pum no. Es tsi txhob lam has tej yaam kws twv ntuj twv teb hab nyob tsaam yug ho npam hau, vim koj tseem hluas kuv tseem hlub koj no. Es tej yaam kws peb caav kev lij kev cai huv nplaj teb no, caav tau tas yog tas tsi yog. Tej thaum yug txawj has yuam kev, leej twg tub txawj yuam kev na? Txhua tug txawj yuam kev. Luag tas nkauj txawj txawj yuam ib koob, ntsaug txawj yeej txawj yuam ib lus. Ib tug neeg txawj ntse npaum twg yeej txawj has lug yuam kev, nwg tsi muaj teeb meem li hab. Tab sis txhob muab has dlhau heev lawm. Muab has dlhau heev lawm ces tsi yog yuam kev, yog txhob txwm mas nyob tsaam ho tsi paub na. Hab koj qha ib lus ntxiv tas Tsheej yog me nyuam yaus xwb, tsi paub qaab hau dlaab tsi, Tsheej ua tsi tau dlaab tsi na. Mas qhov no mas kuv rov qaab teb lug ib lus na tas, tej muab saib los mas Tsheej tej tseem me nyuam yaus hab, Tsheej tsi paub ntsi hab tas, Tsheej tseem hluas na. Tab sis koj ne, koj tsi yog me nyuam yaus na, koj yog neeg laus, koj yog neeg muab has li hov mas yog koj has, txhais tau tas koj paub qaab hau na yom. Koj paub qaab hau, ces tig rov qaab lug rau ntawm koj. Tsheej tsi muaj peev xwm ces koj muaj peev xwm ces koj yeej meem ua na. Yeej tsim tseem nyob rua qhov kws cheem tsum paab os. Yog koj tas koj muaj tsaab peev xwm ces koj yeej meem ua tsev ua vaaj tsev rua Yeej Tsim nyob. Ntshav txhua yaam tsi taag lwm lub tsia lub tsev ces xaus li hov. Nwg lub neej tom ntej tseem tshuav dlaav heev tshuav ntev heev na. Ces koj yeej meem pib moog, koj yeej meem ua kom zoo moog. Thaum hov peb tso plhuav Tsheej Muas tseg peb tig lo lug koj tau tsi muaj teeb meem os. Tsi yog kuv xwb, Moob Meskas los tig lug koj lawm. Tab sis hloov ua ntej kws koj xaav kom luag tig lug rua koj, hloov lug has me ntsis. Cov lug, lub twg yog has tas yog, lub twg has tas tsi yog has tas tsi yog. Txhob tig has ua ib plag tau ib plag tau na, ua hov ces ua rua luag tsi ntseeg lawm, es luag tsi paab koj na. Peb txaus sab, yog koj ua tau zoo lawm peb yeej paab na. Dlej num tshuav ntau ntau heev, nwg tsi yog taag rua Yeej Tsim nkaus xwb, txhua ntau yaam ntau tsaav tseem tshuav ntau heev na. Tshuav ntau yaam kws yuav ua li os. Es tsi txhob moog pheej muab qhov nyuag ntawd coj lug, peb txhab cuaj ntawd ces has moog has lug has moog kom qha yuam kom qha tus leej xwb na. Es yug yog leej twg no? Koj tas tsi yog leej twg li os, tsi tau dlaab tsi li os. Yuav tsum paub tas yug ua tuab neeg no yug yog leej twg na. Koj cov lug kws koj yuam kom Tsheej yuav tsum qha tus qha xwb na, qha kom meej xwb xwb na. Cov lug ntawd ces txhais tau tas koj yog, yog kuv sis kuv nug tas koj yog leej twg no, koj teb tsi tau li na. Koj tas koj yog xuv xwm 52, xuv xwm 52 los xuv xwm 52 xwb las, ua dlaab tsi na na. Ces tsi muaj quav ntsi li os. Hloov na, hloov cov lug has, peb txhawb koj na. Yog tas koj ua muaj peev xwm koj ua tau vaaj tau tsev rua Yeej Tsim nyob lawm, hab paab Yeej Tsim lub neej kom moog tau ib kauj tsua, ces neeg nplaj teb Moob yuav tig rov qaab lug ntawm koj. Yog koj ua tsi tau no ces koj ib yaam lub tswb ntsov ntsov xwb, koj tsuas kwv ncauj thuam lwm tus xwb, tab qhov tag yug ua tsi tau ntsi na. Yog yug muaj peev xwm yug yeej meem ua. Tshuav ntau yaam ntau tsaav kws tej zag tseem yuav ntau npe tshaaj li kws Yeej Tsim hab. Cov neeg txom nyem coj nyob rua nyob no teb coob heev kawg nkaus na. Koj moog ua hab mas, moog ua peb mam nqis lug paab koj xwb muab tsi. Moob coob heev a, Moob yeej muaj qhov muag pum hab. Yog koj ua tau na, ces koj xwb, Hnub no kuv tuaj ntsib koj li no xwb, kom cov lus kwv hav, yog koj khuab xyeeb los koj yeej meem teb tuaj, tab sis yog koj ua ntej koj yuav teb kuv lawm no mas kuv yuav koj daim lus xiab, daim ntawv kws xa nyaj na. Daim ntawv xa nyaj, tus tuab neeg hov yog leej twg na, ces muaj ncov ntawd tuaj na, xa tuaj tso saum huab cua los tau, qha kom peb paub na. Ces txawm yog 10 pheev ntawd yuav xa rau peb tus tuab neeg los tau, plaub tus tuab neeg tau, tab sis koj tawm ib tug muaj xwb no mas yuav tsum yog ib tug lub npe na. Ces ua ntej yuav teb kuv cov lus, thawj thawj qib yuav tsum muab daim ntawv ntawd tso ntej no. Ces tom qab ntawd yog tsim nyog peb, kuv cov lus kuv hais nyaab lawm los kuv mam thov txim os. Ua ntawd na, ces zoo sab kws tau tuaj ntsib koj xov xwm 572, ces thov kom koj hloov koj tus kheej moog yav tom ntej hab ntseeg cia sab tas peb tseem ntsib dlua lwm zag na. Es txhob txhob tis saib tsis taus yus tus kheej. Ua li puas taab kuv tuaj has taag lawm, ncu ntsoov, cob cim rua koj ncu ntsoov heev na. Ib, nyaj txag tseem ceeb heev. Thib ob tuaj koj tus kheej haj yaam tseem ceeb tshaj nyaj txag. Yog li ntawd tig rov qaab lug muab koj tus kheej ua thib ib tsuas, nyaj txag li mam ua thib ob na. Txhob muab nyaj txag ua thib ib, muab yus lub npe tso rua thib 10 tom qaab tsis tau lawm. Ua ntawd na, nyob zoo koj, vaam cia sab tas koj yuav nkag sab txug kuv cov lug no.